Naija View, thank you for the audience. So, I'm a victim of theft. I'm a victim of theft. Sometime last year, around August, someone who I thought, who I assumed to be a friend, because we basically stayed in Delta State together. We both went to Uniben together, stayed in the same hostel together, contacted me. Currently, I reside in Lagos. He contacted me and he was pleading that please, things are rough with him and he would like employment. He was aware that I had a car that I was not really using personally because of where I stay. And I actually wanted to put the car up for this Taxify, Uber stuff. So the guy volunteered to drive this car. And I said, fine, no problem. That though the car has some issues and I want to sell the car. Get this, the car which I had is a Toyota Camry Spider. And I wanted to sell it and get a Toyota Corolla that's more fuel efficient and better for the Uber stuff. So he could drive and, yeah, be balancing me every other week. So I told him, invited him over to Lagos, even offered him a place to stay in our family house while the sales of the car was effected. Bro, I work and I live in Lekki, while we have a family house in Ikorodu where this person called Theophilus was staying. So all the car documents, I showed it to Theophilus because I just left everything inside the car, that if he gets a buyer, he should inform me and all of that. While I was working in Lekki, I could not leave my work to start pursuing someone to buy car and all of that. Without any warning, Theophilus sold my car without my consent. He sold my car without my consent, and Theophilus converted the money to his personal use. Theophilus has been on the run. He has been saying he's going to come this since last year, August. This is July. Theophilus has been nowhere to be found. He has been on the run and he's been in hiding. I've reported the matter to the police. The only reason why the police have not, of course, you know the police, to submit petition, I have to pay 10,000. For them to start tracking his number, their tracking units, I have to pay over 50,000. So that's why the police has yet to make substantial moves. So I just like you to be informed of this, Nigeria View, so you can tell your viewers. And yeah, thank you. If the guy na Christian, make him carry the money, the 50K, give the police, make them track him. But if the guy na person like me, I go try am juju, na juju me go use follow am. I go first of all call am for phone first. If he no pick call, or if he keep giving me story, or he don block me, that kind thing, I will go summon am for juju, something like seven juju or two juju wey strong, wey be say I get seven one wey be say strong. I go summon am for the juju. Then when juju don hold am, him go now come for the juju, come settle me, settle the juju. Because my goodness no go kill me. But the guy no do am bad. The guy do am good as a friend. Na him make all this thing wey be say your friend go dey cry for some help. You go look am, you go just ignore, you ignore am like say you bad. Because to help na problem. The help wey you even help can even kill you, bury you sef. The guy na go dey alive, dey enjoy. Wey be say he don die. So for my own advice, if the guy na real Christian, wey be say him dey go church, make him give the police the money, make dem track am. But if na me, me gogo wey dey talk, wey dey drop this voice note, if na me gogo, I go try am juju. Na lie o, na lie o. Nothing. Forget police o. Police na thief. Police na thief. 50K. That guy go pay. Oh boy, e be like say he never enter a police case before. My brother, police go chop am, chop am. 50K na just for, you know, settling of case o. I dey tell you, a mobilization case. Police na one, this our Nigeria police na one of the most useless police in the world. I dey tell you, I dey tell you this thing based on experience o. Understand? To bring 50K to go and look for that car, I dey tell you, my brother, na small money o. I dey tell, police go just use that one hold am first, then tax am again. I dey tell you say dem don go first charge, first search, first track, dem no see the guy. You need to pay again. I dey tell you, the only thing be say, if that guy can find somebody, a policeman, a police somebody that you know, maybe, I don't know, maybe people can link him, you know, to police that can do the job. But you enter police station, say you wan go do case. My brother, you're on your own in this country o. I dey tell you, if you wan get money, if you wan find case, na case na money o. So the best thing now wey he go do, make him just understand, maybe people fit give am better, you know, better contact wey he go use go meet a better people, a better police. But no police better, my brother, no police better. But the only thing wey I know say na that 50K, e too small for that job wey dem dey call am. Police na thief, my brother. Dem be thief. Ole. Omo, Nigeria don cast, no be small. No be today Nigeria cast. Friends, me, I no dey keep friend. I know they know me. I don give a lot of people gap. If we get business together, we do business. I deliver your goods. I go my way. To help anyone in Nigeria now is at your own risk. The guy go even go church, go do thanksgiving. Him dey lucky say na just the car, na him the guy, Theophilus, wey he wan help, say he just sell the car. He could have been brought down. That Theophilus could have brought him down. Steal all him property, carry the car join, send am 6 feet down. Nigeria now, anybody wey dey help, you gats dey very, very extremely careful. A lot of Nigerians are devilish, and they go come out, they go just come, they form your friend. They dey find how they go take enter you, bring you down if care is not taken. So na im be the thing. Just 2 weeks ago, one popular actor for Asaba here, wey don dey make waves now, don dey rise. Na im PA kill am. Somebody wey carry from village come Asaba, dey feed am, keep am for house, make am im PA. Na im still kill am. Carry all im property run. Wan carry im Lexus, but im Lexus, the security no gree am. Security, the Lexus get car security. Up to today, they never get that boy wey the PA wey kill am. He's on the run since. They no dey help for Nigeria again. They no dey help. If somebody ask you for help, make you come stay your house. Instead of make you allow am, tell am make you give your account number. Send money wey you fit, if you send money wey you fit forget, give am. No dey carry people dey near body now. Nigeria dey somehow. That's the difference between we and the whites. Oyibo man no go dey reason to kill you, to bring you down, all those kind things. Except you carry money run or una do drug business. Na im be the thing. Nigeria don cast. Make all man dey careful. Person wey dey form your friend, your friend. You no know whether na the car wey you dey drive, na im dey eye. If you give am chance, e go bring you down. And not person wey they don bring down, you no go wake up again o. I swear, if this guy get money, make he just free the guy, make he leave am. Him conscience go judge am well, because involving police na just waste of money. Plus na sign say this guy wan revenge. So e go be 1-1. You get? That guy think say him smart, but for him smartness, him foolish. Na foolish guy him be. That money wey him carry, wey him sell that car, e no go pass 2 days, e go finish am. Because money wey you get, wey you no use clean hand do, na so you go waste am. Him go go back that point zero. That zero point wey him start, wey him dey talk say him dey, him go go back that position. As for that guy, make you just cut off communication with am. E dey painful, e dey painful. The painful thing be say this guy now no go fit dey help other people. Him fit see other people wey need help, him no go help them based on wetin him don pass before. Na the koko be that o. Street life. Track the bastard, arrest am well well. As in, make you use, like, you fit even use the full military personnel wey dey Nigeria, plus police, EFCC, vigilante, even plus cultist sef. Use everybody take find am. That kind person, if they catch am, they need to first beat am well well. So this guy no play with this Theophilus. So Theophilus is a criminal. Somebody wants to help you now, you taking advantage. Make you rush go find Theophilus before Theophilus sell the motor, carry the money, enter road o. See, Nigeria view. You see this police of a thing. Na thief dey all be. Police na just thief. When I say thief, they all be thief. They no go do anything, no matter wetin they wan do. They no go. Make that guy no go give them 50K o. Make no just try am o. Make no just try at all. Police, we no get police for that country o. That country called Nigeria, we no get police. So make no just try am. Make no just try am. Na just see, if you no think your day good, that is, make you use your own time. Dem say as Nigeria big reach, person wey lost, dem go find am. And so e be, make you use the time take find that person. If you can't give police, na so they go dey ask for money every day. Na so they go do one of my friend. They go dey ask for money every time. He go go give report, say something, say bring this one, bring this one for checkmate, bring this one for paper. Na so they take, na so police, your police na thief o, na thief o, police na thief o, na thief. Police be thief. Man, make no carry any money give any police. 50K go kill them. Make the guy just use sense. Make e go use sense. They go catch the guy. You know, guys, as Nigeria big reach, no fit catch person. Lie, lie. Unless say him die. Na me, if I catch Theophilus, I'll shoot am aside. Na there the story for your end.